Jadi tum cing hon doktor tu dalam rong hang, lapen ini tum dak bukajan ni mol mumin, lapen aku lah dari tum lokal emisi, dari tum nili pawitro rong pi lang tum mat masami, jadi tum lang sumi pi rong kemihin pensuri kecuru. Kualamati sub center dispensary lo, bangso hem kikim kerang. Lake BJP सरकार पेंसिनंग पिलो अपोसी BJP सरकार तुम फंसते में चोरो पर पिघलो उसके निरे तुम चौक पर पिघलो कोलमती आरा तुम अंसिता में निरे तुम चौक पर पिघलो लबंग सो स्कीम नकी पिपेन लबंग सो हेम नकी किम किरांग नकी पतांग पिपे में जे फंसी निरे तुम बंके चुनी रिदुन थुलो Men attack 2017 pen si tum isi pen isi development ki claim pang cheng lo sila so prang anilip la pen non anilip ke prek check akachelar nang li tum jong si humri lo protang te thekdam longji choki hola towar silonijan pen dak sanglang khatan BBDC road labang so towar awastha bipin hal so BJP government wang we ko sila so towar se tame nili tum haidet pen Raratum ahirjume nang pidun lo, raratum ingwai lo, nilifan MSC nang paman lo, lasi rat aja kong ben, nili raratum jakong nang kipipen ahirjume nang kipipen, nilip along tel government ben nisit puisi scheme do, haloso nisit donor minister pen sila bangso I scheme nang sengson pilo, lasi labang so towar penap ilitum foundation le po atheke chief minister ahirjume pen alang le ke claim ka chipiduk pen la pen elitum kaduk kobi kachuning ri pen honorable Dr. CM Dr. Tuliram Rohang sar kachuning ri pen la pen kaduk kobi Dr. Numol Momin MLA lang tum kachuning ri pen labangso towar non sengson pitang lo la pen tender setame call ad lo pen labangso towar non contractor tum ke claim pang chengpo la si peni penap la ke foundation stone li program penap duji la si ningarong pit hamen tu akai pelone la bangso towar puthak itum kaselam pg phan hadak kedu inglong arat kedu borpung punon tarapung punon kisung ke boy alang tum la bangso towar ka bedet pen ajok kisu ki une hut thidunga kisung du la si ajat punon road communication jong si memetic plotang de kaprek infrastructure development itum ke claim ye phan sung o la si ke cheng si bang tum towar bang tum selam pinangji la si angti kro atowar sitame ilitum pavers block pen sila bangso towar kilometer 4 an ilitum selam pilo anparta non sanglanghat bridge pen nang ilitum theklongji labangso towar sitame selam pon bom lo theke ratatum si jakong nang pilo rara jakong pen sinili sitame claim unlo pusinili chipuji lasi non ki bangji ani an sitame rat ahirju me jong si dolu plotang te ansusi nili bahawara panelitum kaching thura sai sitame claim pon unpu la kele lake labangso towar scheme lake lamso gali kuti sihini atangka pen gali kuti pharoi sirat truck sir kebra truck 196 crore pen sila bangso towar selam pon po la pen a bridge lake trucksian kaliuni pen danglok up to hatarapung an trucksian bridge doji la pen kalvar hai sitame do pharos se kalvar doji la sila bangso towar kelong pen ongdung aratum ningarong lo la si penap tarapung pen tame borpung pen tame bolang so pen tame pharo amuni tum dak nang jingrumpo la si pini kaduk ko benili bahawar phansi birta ke melu pusinili chipupo na pen nili on behalf of nili MSC hoi pen kaduk ko benili rara phanili akirupi parpig lo jakong ep pot a hirjume ne ep pot an parda ilitum kachuning ri pen ajok ilitum kithegiding atum MLA punon CM sar punon ba chief minister sar punon alatum karju pen ilitum akenang asonang ke papleng ep pot alang tum phansi tamenili ninga klong pen chingduglo akirupilo lan helo penap mailong ke ilitum chinghonai CM Dr. Tuliram Rohang sar wangpo lapen ilitum deputy speaker of Assam legislative mate tum bokajan LA MLA alang tum wangpo lapen EM ongdung EM tum penap nang chitong don po lapen sir BJP pen kapre party tum nasipa ogdun ji tum angring do penap lagana tum media tum theklong po penap ke kapre party pen ogdi BJP lang nang donji chipa ogdun ji tum doji
si penap nang tum thek long po Pini ning rong pik atake penap ni phai krehini ke thom surihini reng kor player ni bangke ini tum Karbiang Long Autonomous Council along Manpeng ke Doklong la pen tum phan asong yapo ake hai Dr. Tuliram Ronghang la pen ilitum kaching hon la pen ning chethene Manpeng ke do Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Mumin Penchenglok tim Karbiang Long atum antai ilitum long na humri po nang ke humri ya the bangala henlo ilitum ajak ding klui pen akar inai la pen ning ke hang nai jasemet ilitum inglong arena phan atheke nili block pen ha bor langso la pen borpung tarapung an chedon thora towar kang pujia phan matalong ke somji phan si penap na humri ji pusni tum arjulong lo lap sining arong lo la sila bang so sai penap ke cheng pen mo tang tik an sita misen pen ke klem ke dam ponlong pam meji phan si arna mangno sita me ahir jume hang ponlo la si ningarong lo Karbiang Long Autonomous Council hin pen la pen Assam government hin pen itum phan misen awar sai nang pila pen itum phan kang honang kang jin support BJP sarkar phan ili kachuro pipajir pon lo an hello Pinap mai long nang tum pen ke patik duma bang apan si amu pacitong sona kina. penap nili tum pen tong sekora mai pinak sita men nili tum bang ke kom nai sita bang suriner kepen surik kep armu cetong ije